pa oan dimezet e, e, e oan o chom e Henvig hag e bemdez e, ez aven betek, betek Rosko gant an train hag e oa ur staj e station biologique hag e oa evit ur sizhunvezh un franc. Un franc. Peogwir e oa ur staj. Evit ar sizhun? Evit, evit ar sizhun, tout ar sizhun, mont ha dont. Un franc. Euh, 1970. Ya, ya. Ret e oa din mont buan evit, evit bezañ... 1970. Ha pa a goloas, il a 30 ur de poent. Ha petra, il a 30 ur? Kemere an train. Ya, e la halte, e la halte, Henvig. Ha pa oan bihan, e, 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 e oan o chom, e oan o chom e Montroulez, hag an mamm-gozh a oa o chom e Henvig. Ha setu an ta-kozh a deue betek, betek la halte, gant an, gant an charrette quoi. Hag, hag, hag e oa, oh, e oa lorc'h ganeomp mont war ar Michelin, war ar Michelin. Oh là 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 là. Hag, hag an den a fa peut, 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 evit ar vugale, oh là là, an dra-se a oa... Ya, Ya, zo Peralain.